Hi everyone, my name is Ayanda from South Africa. Today I'll be teaching you to count from 1 to 10 in isiZulu. Sanibonani nonke. Namhlanje ngizonifundisa ukubala kusukela ku1 kuya ku10 ngesiZulu. Kunye, kunye, kunye. Kunye means 1. Kubili, kubili, kubili. Kubili means 2. KUTHATHU, KUTHATHU, t, KUTHATHU. KUTHATHU means 3. Kune, kune. Kune means 4. Kuhlanu, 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 hli. Kuhlanu means 5. ISITHUPHA, ISITHUPHA, ISITHUPHA. ISITHUPHA means 6. ISIKHOMBISA, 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 ISIKHOMBISA. ISIKHOMBISA means 7. ISISHIYAGALOMBILI, ISISHIYAGALOMBILI, ISISHIYAGALOMBILI. ISISHIYAGALOMBILI means 8. ISISHIYAGALOLUNYE, ISISHIYAGALOLUNYE. ISISHIYAGALOLUNYE means 9. ISHUMI, ISHUMI, ISHUMI. ISHUMI means 10. Thank you everyone for watching this video. Please like and subscribe my video.